Сәлам. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия Һәм Тамян сәләмләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турҙан алып финалға сығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҫештәрен күҙәтербеҙ. Беренсе турҙа ҡыйыуһыҙ ғына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай, ә беҙ бөгөн Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Данияр Рамазановтың сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Данияр Өфө егете, 7-нсе синыфта уҡый. Ул музыкаль ҡоралдарҙа уйнарға өйрәнә, баскетболға йөрөй, медиа мәктәптә уҡый һәм буш ваҡытында тәмлекәстәр бешерергә ярата. Даниярдың бер туған ҡустыһы һәм һеңлеһе бар. Өйҙә ата-әсәһенә ҙур ярҙамсы, терәк булып тора. Киләсәктә журналист һөнәрен һайлағым килә ти. Үҙе микрофон бар. Беренсе турға үткәнемдә әсәйем шул микрофонда еткерҙе. Мин тәүҙә ламаным төшөгәс, бик шатландым. Әсәйемде күтәреп алдым. Минең талисман ул минең тауышым. Мин уға ышанам. Минең күмерем, минең атайым. Шуға атайҙар турағында йыр һайланым. Атайҙар, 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 илемден, еремден терәге. Без тыныс, беҙ исән, ил исән, типкәндә атайҙар йөрәге. Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, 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 көтәбеҙ һағынып ҡайтҡанды. Атайҙар килтереп түгелме, усында күтәреп алтанды. Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Уа-а, уа-а, Атайҙар, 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 һаҡлайҙар, танлайҙар ватанды. Сабыйҙар көтһөндәр атайҙы, көтһөндәр килештән ҡайтҡанды. Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Уа-а, уа-а, Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Атайҙар, атайҙар, гел алда, атлайҙар. Данияр атаһын ныҡ ярата күрәһен. Беренсе турҙа атайҙар йырын башҡарҙы. Был дәртле, матур йыр менән жюри йөрәген яуланы. Жюри ағзалары Даниярға төплө кәңәштәр бирҙе. Икенсе турға ныҡлы әҙерлек менән көтәбеҙ тине. Киләһе турҙа ла рухлы йыр менән килде. Башҡортостан йыры менән. Әйҙә ҡарайыҡ. Әйҙә!
Икенче турга бик күңелле әзерләндем. Әсәем менән ер һайланык образды. Безгә кушылып туганым да йырланы. Сәхнәгә сыгыр алдыннан һикереп алам. Кәефемде күтәрәм. Был ер Башкортстанга карата һыйыуым. Сәхнәлә кыю тоям. Минең өчен был зур тәҗрибә. Вокал укытучым бик талапсан. Ер конкурслар миңа ярдәм итә. Башкортстан, төекенем һин Башкортстан, таң калырлык, индәреңә күз һалган, ел үтәһен, көн үтәһен, ел үтәһен, көн үтәһен, даңлы ергәем һин минем Башкортстан, Башкортстан. Башкортстан, төекенем һин Башкортстан, күңелләрдә әсир иткән гөл остан, зурлап туймас күз нурым һин, йырлап туймас шат йырым һин, күркәм ергәем һин минем Башкортстан, Башкортстан. Башкортстан. Башкортстан, Башкортстан, төекенем һин Башкортстан, Ленин һиңә нигез һалды Коростан, ел үтәһен, көн үтәһен, ел үтәһен, көн үтәһен, даңлы ергәем һин минем Башкортстан, Башкортстан. Ел үтәһен, көн үтәһен, ел үтәһен, көн үтәһен, даңлы ергәем һин минем Башкортстан, Башкортстан. Даңлы ергәем һин минем Башкортстан, Башкортстан. Данияр, туганым, матур итеп башкарып сыгардың. Бул Наил агай Галиевтың элек язылган йырдарының береһе бит инде. Башкортстанда яратып, аны мактап язган йырдарының береһе. Тавышың матур, бик был йыр һиңә килешә. Аны һин тагыла оттарып, матур итеп әле башкарырһың. Тибез инде без ышанабыз һиңә. Һиңә йырларга ла йырларга, эшләргә, яңы йырдар менән, яңы йырдар сыгарырга, ижад өстендә эшләргә. Һиңә уңыштар теләйем. Афарин. Мин киләсәктә повар-кондитер булып үз ресторанымды ачарга теләйем. Һәм унда элекке вакытка ла, киләсәккә лә иңелек виртуаль портал буласак. Мин төрле вакытка күсеп, тәмлекәстәрдән рецептларын йыйырынем. Ашунан инде кайтып кунактарымды яңа азык менән һайлар инем.
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Дания Рамазановтың сыгыштарын каранык. Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең менән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян Һәм Хылыукай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!